Өркішіптан сентябрдағы сесізінді культура министерство за депутатар хайына үкі закон проектын сығарған. Олардың пірсі Россия законына келістірі еділген, анды библиотека керене алызығылар керілгенар. Олар телім тоғаспыз хажын ғекенділеріні, олсын тұхы кастілінің сұхын пастағы букварны, пазапасқада учебниктеріні хумырт қылыпсалар ондай першелер. Ше олардың хумырт қылер алнанды библиотека тоғыншылары экспертизалар иртірерлер. Бұ закон проектын депутатыр пір үнің паза толдырызнан шарады бысқанар. Біздің пар закон немінің қадыр жаңпу наследие архитектурный, археологический, исторический, а библиотека по книгалар хустрандык закон чухполган, а позапистын ней шахсы книгалар, кирек книгалар, хажнух схарлган книгалар күп, оларда неме закон хустра арашилега кирек, а нанайрыл сахшим закон, урты закон. Депутаттар хосюс устарына шурты сарына хабызық берерге өдөк бірде тоғыр пулбанар. Культурадан арзакон сар керілген алызығылар хостыры амдыха кәседі шон писателі ат берелер. Аға тұрысқан кізе пенсия хозы түлік еділер. Мұндық болызығы кәсе культурызы хазна программызына төстіна еділер. Республика бюджетінде бұл кереке пазағы шылға 84 монсалковай салылшы. Хакасиды на звание был народный писатель Республики Хакасия. Ул звание хустра пенсиге хузе шитимун ахше хузлар. Анагары сахчим хуз загамиджим, а пчим нелэ жақсы закон пстын писательнерге, пстын пасчин жунға полызық болыр. Ше ол закон амны алпырды, күзіне керілгілік. Туғын сықсы шон писателі атқа тұрузар ондайларынан таныс болыр, ондай болыр. Наталья Табакова, Сергей Казмин, хабарларға.